Nanti berengino memang apa ya? Sing ada air, ada mau. Aduh. Liang, liang, lain dapat déwék. Tumbén dadi berengino liu né beli. Uling atibang. Penganggo sing nganggo seluk. Aduh. Orang naik. Anu, ya. Yang sigap, nih. Yang sigap. Aduh. Wah, ramé aja nih, ya. Anu, nulungin ya. Ya, gimana? Oh, Gus, Gus. Gus. Ya. Belum japat, Gus. Jun, turun deh. Turun beli kan. Oh, di kalang sih, kengken. Nah, belum sih kalang. Yang begini. Jam deh. Pasti dia lompat. Dia orang. Nah, tanggung jawab nih. Ayo. Sekrangkong ombak. Lawak sih. Jadi pantai sekesuun tes. Sesuun binyep tapi rekaman ini petang gitu. Ajak turun. Nah, sih. Kanjeng mun sembelih. Kena sio. Siapa orang? Hah? Sini. Taruh lama. Sekangkung badak ribet, regino mesti sengal-sengal. Uling jam 3 ngenah. Calonarangé pang idang lo. Hujan makanya. Mara kal nyemak. Apa adané nyemak sabun kan manus hujan payu. Payu ya. Baru gaya mana? Baru. Ngenah uling tiban nih. Belum. Pang idang ya. Hujan. Belum telat yo. Jam 10. Kangguan kadang nyemak. Oh, Dodi. Pergi nang telu senang jam kerasan. Lah, hati besik. Dut, atin beli jenggot. Dut. Sekarang dong. Aduh, Bang Alim, kan. Kakin-kakinan apa aku sudah ke sini. Dut. Hancur, hancur. Payung, payung. Hah? Hah? Ngalang basi, Hah? Ngalang basi. Disolé. Ain si kapak-kapak beli anu kasih atiban bisa saing gitu. Uling sekat corona ya beli sing ada nak alih. Apa beli ayah ngigel sih butuh beli orang sedang alih. Iya kan? Mana jaga jarak, beli. Sekat PPKM itu. Bo banget ini metutup koné. Bocor beli mah. Bo kemo PPKM kan. Bin metutup. Ada. Jani kéné jani beli. Kéné? Raga harus inut. Inut. Inut ane makan peraturan pemerintah. Taat tekén protokol kesehatan. Protokol beli. Maksudnya? Mana orang pemerintah? Protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Nganggo masker. Tawang ci beli nganggo masker. Sengal-sengal. Yén cang lén beli sing masker beli cang beli. Mana apa? Gas ini baca beli beli. Hah? Udah beli masker popok ada Mekah. Popok, popok mémék beli. Popok bayi ya macam beli beli. Oh, beli beli. Hah? Antusias. Ini. Asal orang antusias misi anu kan. Apa? Ada bantu tangan pada. Oh, tepuk tangan. Tuh, ini madan ngajak yang madan Bali. Nah. Yén beli sing kéto, Dut. Ibi beli to ningeh apa adané guru wisésa. Hah? Oh, mapidato mangda prasida ngajegang ané madan seni lan budaya. Seniné kéngkén, budaya kéngkén. Yén seni patut iraga kelestariang, patut tekén cara rejang, baris, ada topéng, calonarang, makejang, totono. Segala kesenian itu harus dihidupkan kembali. Simpan aja. Oh. Yén sing iraga. Nah, oh, Bapak, panda nyén nyama di apa adané luar kasih. Oh, mara ditu sada topéng. Orang apa tatu nak menyiplak. Iraga mara gaé hak patén. Beli sing itu. Beli budaya. Jadi budaya totono sebilang banjar, sebilang apa adané désa. Ada nganutin madan désa mawa cara. Yén cara dini engkén. Apa? Cara ditu engkén. Nah, tuh yang ini. Patut. Kelas lima sih. Bener. Peraturan kelas. Boleh pidan sih gitu. Boleh pidan beli. Ngenehang nénéna jani pang ngayah. Kéngkén carané pang ngibur. Ngibur. Gending. Mas makelo sing dan bejek sakit kasar uling tiban sing dan nigel. Gending apa sing ngomong. Hah? Gending Bali, ya, gending Bali. Hah? Judul-judulnya bahwa emang bang seni. Ané orang sugih-sugih to, do sombong to, kok. Kan gitu, time orang nyaman beli, mara sugih sombong. Oh, jadi gending, Mas, ya? Hah? Kalau ngurusin tuh, masih ada dah, kayaknya. Ya, rusak. Boleh dunia sih kena-kenahan atau bangsa. Tidak semua laki-laki bersalah. Ayo tepuk tangan lagi, guys, sing godang ini, mulai buat tepuk tangan malu. Anu itu sing tepuk tangan berarti sing pencinta itu ring. Kok ngadu banget itu, Ring? Tepuk tangan kalau nak ambil dua-dua sahabat. Apa cang perlu mulih ya? Yang cang yang penting menjaga pemeragat ya. tiban janda né banyak. Ah, balik, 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 balik. Hah? Balik. Ah. Sobat jengah. Nah. Bagus. Nah, tulis apa? Ulang, ulang, ulang. Ah, ulang. Injak marah aja. Sobat jengah. Hah? Ané stok di kan. Nah, sekretariat di kurang aja di jeroan. Buka nyawa. Arak. Nah. Tepuk tangan yang bikin kopi. Jeng, jeng. Jo, parah. Eh, mana? Padahal. Wih. Beli sepatu. Ngomik-mik kangin kauh. Hah? Bingung. Hah? Hah? Sing déwénan. Jepot kita nimpung. Orang yang sini di kopi. Yén ci keneh ibané. Uling di taruh, jot kali kalau kurenan. Kanti nganggo séwan motor ci kécak. Jangan lagi nimpuk kurenan. Hah? Ada, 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 Pak. Silakan gitu. Ada salah satu objek yang harus ditimpuk. Oke, so. Bukan itu, tapi itu. Oke, so, sing itu ya, Pak. Ada, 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 kok, nih, ada, kok, nih, nih. Beli. Yang beli itu tono ya boleh malu ya, gendengnya kok. Oh, ingat, buat 200 apa gendingnya? Hah? Ketika lama? Udah cang dari Jadi, Marah, Bang, orang ini, Sang. Hah? Betul jadi no. Betekep masalah aja tepuk. Udah dibagi-bagi, no. Ini. Gayur. Bor ini, Bor. Udah dibagi. Nek, udah mayo. Di Deno. Nek Pari, yo. Nek Pari. Hah? Nek Pari. Di bawah. Ini, nih. Nek. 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 Nek Pari. Di sini aku menghibur kamu dengan bahasa Coba, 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 Deno, Bang. Boleh, boleh, boleh. Oh, ada antu. Amilang magending, amilang ngangkat seni lan budaya. Ada wé déwék ini kok pengen. Wah, bunga ada beda di ulung teh. Bunga mulung. Sing, bunga di posisi ini jatuh. Mau manggil lo. Di. Mau manggil lo. Kene penonton jegég-jegég apa nih? Hah? Sang Prabu coba deh, gimana nih? Ayo, ini. Jangan jejak. Prabu Semelang ada di tengah bung. Nah, jadi pokoknya malu, malu. Memarkan ada ini, Bos. Hah? Hah?